Kita pa na na. Dito gawas. Bulinaw. Napila po? Mas kinta. Makuan ka na, musikat ka na, daghan yung order sa imo. Unsay masultin nimo? Wala. Wala. Inon nga, Ikaw? pamalit na mo. Nagsikwinta rin eh. Guys, mamalit na magday guys. Barato lang yung bulinaw dito guys. Tag pilang kilo? Kinta. Sana all. 50 guys. Nakita pa na yung isda, yung kuan. Pwede kuan guys, pwede pa GNT guys. Oh, jintin mo na. Sutoy ang jintin. Ikaw, unsay masultin nimo? Ha? Ato na may guys, huwag mo halin. Singgit mo dala, lupoy mo dala, lupoy. Iskwinta lang. Isda, isda, 100 lang, kilo. Unsay masultin nimo? Ha? Palit na mo. Oh. Mga suke, magpalit na mo dre. Palit na mo dere.